Kana okuyunuz şimdi. Hazırlık mülçelik ağayırın mülçelikten çep gözün yok, on göz bile net. Көбілен тұрарсан қалдырап қаласан ақпайын. Сразу көбілен түсек бұл. Кетті. Тиді ме? Бұрок қалды. Давай, тезірашын, тезірашын. Vay be. Mıltı tıkayacak bıçağım yok bir çarada. Ya atalım ya şimdi. Ha? Bir de atalım. Ama oynayan attı da mı? Hı hı. Ahırkısı. Valla değil. Çakın. Ha. Doldu. Oo, ey. Ulan ya nereden? Bir şey kazandan vermezsin. Tutma ya. Lafta bir şey kazanıp atacak mısın? Çoğu bari de ekonur size yakışır. Çakırayım mı? Bu tüm bu mu? Güzel yok, biz başın başında bol alıyoruz. Bir gün kap geçsen, bu oldu, kap geçe öylesen. Maladeyiz. Lampus kendi sınırını okşadı. Mertin'e singlimiz, profesyonel sniper. Geldi atışa, göremiz. Hiç kata da gel. Ha, oyuncular. Ha, ben de sana da kivelesmem mi gel? Kim bu mesela? Oo, Murat diyor. Sniper diye çabalarken sen seni.
Yani, üçüncü orunda taravallar açacak bu arada dostlar. Her kaysa 24'ten aldı mı ablar? Ama 24'ten. 24'ten aldı. Neticesine ait öğrenmeniz. Selamun aleyküm hürmetli yaşlar. Ben bugün Özbekistan Respublikası Müdafaa Kurmaktaşı Ülke Vatanperver Teşkilatı Karakalpakistan Kengeşi Reisi Razbek Fuatbay Ongaruç teşrif buyurdular. Ülke teşrif buyuruştan sebep şu yaşlarımız bilen yaşlar aylığı tedbirleri devam etmekte. Şu tedbir boyunca rejeleştirilgen yaşlar bilen uçuraşı maksadı da teşrif buyurdular. Söz nöbetini Karakalpakistan Respublika Kengeşi Reisi Razbek Fuatbay'a veriyoruz. Tabii ki selam aleyküm. Her bir şey olsun, rica sahibiz diyelim. Her sekunde bu zilisim kabarınız var. Hürmetli Prezidentimiz. Karar var. Annesi karar kalan bizim rica sahibizde terbiye alalım. Rica sahibizde imkaniyatı yaratıp bir okuda, bizneste, mektepte, inşaatta, sporçularımızda annesi köp yenilme belirliyordu. Mesela jaslar inşaatta kırgın altında onlara kreditler acayip belirliyordu. Кешегі жылларда біздің жас қызларымызға сондай кредитлер ажыратып берді. Біз пайызсызда 7 жылдың ішінде, мен мысал ретінде айтамын да, 7 жылдың ішінде ол қайтарып беріледі, төленеді, бірақ пайыз жоқ та оның. Мысал, бір мысал айтамын. Кейін оған тағы қосымша кредитлер ажыратып жатыр бұл. Олар берген кредитлер мүмкіндіктерін пайызы төмен болған қалды. Енді спортшыларымыз қарағанда көп нелер беріліп жатырды, имтияздар. Әзірге қарар бойынша өзіңіз сен хабарыңыз бар шығар, мына сізде хабарыңыз бар ғой. Жастарға жаңағы республикаға жарыстарда қатынасқан спортшыларымызға оларға жаңағы институтқа кіргенде контракт емес, бюджет жаңа кіргізді, бірақ ұмытқансыз да, иә? Оны бізге болды. Квоталар бар. Квота берген, ол беріп қойыпты. Мысалы өткен жылы бізге ақылымыз болды, сонда бір біздің Амадырияда спортшымыз Өзбекстан бойынша бірінші орынды алды, биатлон бойынша. Жазғы биатлон бойынша. Мен сен қалағыз бұл, соны педи институтқа мына тегесі Шұхрат өзі дипломның несін алып маған келіп хат жаздырды, институтқа апарып сол бірінші курсқа кіргізді. Сол жерде әзір оқып жатырды да, бірінші курста педи институтта физкультура факультеті. Кеше жақында бір тәрбие болды, марафон болды да, содан ол жәжім бірінші орын алды Өзбекстан бойынша, Қарақалпақ бойынша. Енді ондай нелер көп та, айтсақ енді ол бойынша сол сізге тағы айтайын дегенім, әзір күнде біздерді істеп отырған жастарымыз көп бар, Батамбараттар шөлінің қатарында. Оларды жұмыс бабында істегенде жұмыстармен тәрбиелеу и келешекте үлкен жұмыстарға оларды көтеру да. Мысалы Амудаяда бұрын ұстықаның басын орынбасары болып істеген біздің жігітіміз бар, Сабиев Зафар деген. Қазір мысалы қаланың облыс спорт техник клубының басшысы болды. 91 жыл жігіт, содан 2 жыл болды. Демек 30 жасқа шықпай тұрып ол жол лауазымы қойылды. Иә болмаса кеше жақында Амудария облыс спорт техник клубының бастығы Камалов Азиз. Азиздің фамилиясы, атасының фамилиясы еді сол Тавалов. Тавалов Азиз. Олар жас жігіт 94-тің жігіті атқарды. Исмаилов атасының фамилиясы Исмаилов Азиз 90-шы жыл 97 97 даже. Жас жігітлер кісі ватыр деп айтпақшымын да, оны айтсақ оған ондай жерлеріміз бар. Ол қалада бар, районда бар. Орынбасар лауазымдарда бар, кісі ватыр, мұғалім болып сватырлар бар. Ол бүгіннен бастайын деп тұрмын. Сонда айтайын деген қазіргі күнде дым жастарға президент тарапынан, мемлекет тарапынан көп мүмкіндіктер жаратып жатыр.
hem belirli vardı da. Mesela kişi yakında Rusya'da Moskova kalasında, Kovalyov kalasında da, yaş sporcuların ortasında raketa modeli, kinin avia modeli türleri boyunca hani yaş olup geldi. Чемпионат болды да. Со чемпионатта Өзбекстанның ватанпарларының жасларымыз, спортшыларымыз 4 алтын, 1 күміс, 1 броза медальдар иеленіп келді. Халықаралық мұсабақа болды. Қарап шақ. Жаслар ортасында енді кейін жаслар ортасында бұл мұсабақада Өзбекстанның командасы бірінші орын алды. Мен сондай мысалдарымыз көп та, әдейілеген. Ол Аминь сен қаларсың ба мысалы? Bizlerde azı 10 oku spor çizim kulübümüz var. Karpak boyunca. So, 10 oku spor türünde hem yerde hem de her türlü spor, Amiri spor çizim türleri sekçalar var, türevleri var, Ravazan vazıttı, Sile vazıttı. Mesela Konrad Tasap, her bu işe jarası olan neyesi vardı? Evet. YouTube değil mi neydi? YouTube'lar. Evet, YouTube'lar vardı. Мысалы, сіздер өзіңізді білесіз, біздің жасыларымыз 21 жылда келеді, соның ішінде бұл неде Авторалида қорғаттың спортшыларымыз бен Амудария спортшылар бірінші орын алды. Раллида. Әр несі бір машина, екі машина, құр алтын, екі сегіз. Кешегіде болған раллида төртінші орын алды деді біздің командамыз, спортшыларымыз. Ешім ойын атты Авторалида болды. Енді бұны деп айтсақ, ол жарыстарымыз бар. Мотоспорттан сондай бірінші, екінші, үшінші орынды командный болсын жеке олар иеленіп тұрды. Оған мысалы бирида жас қыздарымыз, мына шерпан өзі біледі, сіздерған білесіз, бирида жас қыздарымыз Өзбекстан термо командасы бар ғой, термо жама командасында олар соның ішіне кіріп қазір шоу алып жатыр. Оны енді Амудариядан бар бізде, енді биатлон бойынша ол біздің спортшыларымыз Өзбекстан полигонында бірінші екінші орын алып тұрды. Қысқаша айтайын деген сол мағлұмат айтып отырмыз сізге. Енді сіздердің бір сұрауларыңыз болса, бізде мен дайынмын жауап беруге. Рахмет Қотбайға. Демек Қарақалпақстан Республика кеңесі рәйісі Разбек Қотбайға азыр қысқаша ватанпарвар ташкілатының бір йөнәлісі, яғни спорт йөнәлісі бойынша мәлімат беріп өтті. Әгер спорт бойынша сауалдар болса, спорттың техника мониторлары деп айтылады. Бізде тәшкілатымыз тоғырдан тоғыры спорттың техника мониторларын рыважландырыш, шу тәшкілатымыз зүмәске үкілетілген. Мына шу бойынша сауалдар бар ма? Мен әзір ғапыс бөлін үзірді, қосымша бір қосып бейін. Енді мен бір, мен айтып өтейді қой, айтып өтейді өйінді, бұны ватанпар барды, біздерге жүрген уазипамыз, біздер қандай жұмыс алып баратынымызды. Біздер үш жүрденіске бөлінеміз, сол баста айтым керек, сізге енді ол үш жүрденіске бөлінген. Бірінші жүрденіс біздерді спорт техника амбиент түрлерін рауыжландыру жүрденістің бірі ватанпар ташкентінде, жасалардың ортасында, оларды тартыру, шығындыру, дүрігілерді һәм нелерді көбейту, кейіннен жасаларды келешекте армияға тәйірлеу. Қарбей қызметті тәйірлеу. Олар шынықтыру, мұтықтан оға тұру, жұғыру, қазірге мысалы. Ватанпарварлық рухыда тәрбиелеу. Екінші неміз ол жасаларды, енді ол бірінші орында тұрды ол бірақ. Жасаларды ватанпарварлық рухыда тәрбиелеу. Жасаларды тәрбиелеу. Оларды өзінің ватанына көз қарасын, жақсы көрген жағы, қызмет қылған жағы, әмбесі ол үлкен неде, дұрыс ол. Өтеде ол өнерім мәнісі, әмбең сен білесіз, жастарды келешегіміз. Бәрі сіздер болды. Сіздер тұрын сіздер дұрсын іспе? Біздер уақытын өтіп пенсия шығарамыз мысалы. Бәрі сіздер өстіп келгенде, біздердің енісі бәрі алатын сіз жасаймыз. Үшінші жүнелісіміз біздердің құраларды қанеке оқыту. Тек айдаушылық қамес, тек шоқырлық қамес, категория ДВЦ. Бұл ерде сұлашыған бар, тәртіқшан бар, автоэлектрикан бар, сесерен бар, ол несі көп жүреді. Журналысын көп жүреді. Оны ватанпарвар ғар ұстығаларға әзіп өткен жылан өздерісін берді шығасыз.
Oktam, oktatım sen, bir oktam sen. Kasip bir oktam sen. Yeni su aydın degen, yeni bize de so kasipten oktan, oktan, oktan tüskün akşağa bize sporlara oğuzlandıramız hem manaviyat marifat cümlesini alıp paramız. So tüskün akşağın son insan. Bize de memleket akşağı demeyiz mesela. Bu tatkan bol insanlar. Jasqa bağamız, padak alamız, yalamışa. Başka jaqa bağın, üçkülen satıp alamız. Maşın bolsın, mıltık bolsın, velosiped bolsın, nişan bolsın. Sonra mesi su tapmayan aşan hesabım boladı. Hattıkına tamam yok, kek bayağına jasağımsam, son hesabına bağadı. Bizim zamanı 18 mektepte okutucuma, çıkıp atarak. Okuçularımızın son 4-5 yıl mamayında Karabaksa Mıkayası'da okutucuken yazgı bir atılan, duvarlan, mızabakalarda farklı oralarında alıp geldik. Kim onu mektepte tüketkenden ki, Ali Bilimler kırkenden kullanan itibarı yok, tartma yaptı da hiç kendi. O sağlık. Hayır, ikinci ki, bunlar kanda imtiyazlar var bunlarda. Yine o sizler de duruz. O, o aykan duruz. Jarska, birinci oğun, fakir oğun, aralılar. Bunu itibarı dışarısında almayalım da. Yine o aposu bize aykan sözü, ben jazbalama, o birinci maktelimiz, o мәселе көтеріп алды. Сол бойынша жұмыс істеп алып барамыз енді. Қошымша жауап берсем болады. Хақиқатан біз құрметті жастар, мына туманымызда жерлескен 18-ші шалы мектеп билан біз жақыннан ишлесіп жатырмыз. 5 жылдан бері жүде жақыннан ишлесіп, шу жерде иқтидарлы жастар көп 18-ші мектепте. Ава. Bu Uzbekistan Respublika miqyasında musabaqaga qatnashgan qizlar, yigitler var. Bularning bizde shug'ullanib, mana shu Beruniy tuman o'quv sport texnika klubining sport seksiyalariga a'zo bo'lib va shu musabaqalarda qatnashib yaxshi natija ko'rsatgan yigitler, qizlar hozir oliy ma'lumotli bo'lish uchun institutlarda o'qib yuribdi. Shundaymi Murat aka? O'qib yuribdi. U mana shu devam etip yatır ve biz bu mektepten yüde köpler, Azram şehirde 18. mektepten yigitler, kızlar oturttu. Anışların içindeki iktidarlı yaşlardı, çıdamlı, yani mergen, çakkan, yepçilerini Karabağistan Respublika miqyasında, Kalavuşa Uzbekistan Respublika miqyasında musabakalarga katnaştırış niyetimizden var ve katnaştırıp kelmaktamız. Eğer de şu kızlarımız Uzbekistan Respublika miqyasında birinci orunda egallasa şu oliy o'quv yurtlarına kirishga kafalat var. Ana o'zimizda sport seksiyasida qatnashgan Qo'shimov Jahongir, Yo'ldoshev İzzet. İzzet o'zi oliy ma'lumotli bo'ldi. Shu Yo'ldoshev İzzet ham bizda sport seksiyasida qatnashib, keyinchalik jismoniy tarbiya institutida o'qishga topshirib, hozir muvaffaqiyatli bitirib chiqib, o'zlarimizga kelib, yana shu sport bo'yicha murabbiy bo'lib ishlamoqda. U biz bunday yigitlarni, qizlarni ko'payishini xohlaymiz bizda. Qancha ko'p yigitlar, qizlar bo'lsa, konkurentsiya bo'ladi, konkurentsiya bor joyda rivojlanish bo'ladi. Bir motivda qotib tursa turaveradi. Lekin shu konkurentsiya bo'lsa, murabbiy ko'paysa, sportchimen ko'paysa, bir-biri bilan musobaqalashsa, shunda natija yuqorilashadi. Va biz Osiyo miqyosida, jahon miqyosida bo'ladigan musobaqalarga da qatnashadigan yoshlar, qizlar juda bizga kerak. Shuning uchun biz intilyapmiz. Mana bugun o'qitish musobaqasini o'tirishdan maqsadim shu. Oramizdan mergan bir ana meni nefesli kerek köyünde uşak durup, müccelge tekizip, nefes alış çıkarış, hammasını bunu yüzünde kıskılıp, nete takın yigitler, kızlar da izliyordunuz bizde. Bizden kursant olamaz. Asya'da bizim terbiyelegen kızımız, yigitimiz Asya çempiyonu oldu, cahan çempiyonu oldu diye bizden kirlip duramız. Yani şunda yigitler, kızlar bizlerge kerek. Şunu izliyordunuz biz. Sizlerden şuna karab hareket bulsa, bizden hem hareket ve onu şunda buladı netice. Hani yağda ya kuş emez, ya balık emez dedi o. Ortçasına nereyi var, ne miyasa dedi. Bunda yorsak mı mıydı?
biz hareket kılıp, kızıkıp, ıntılışımız gerek de. Şu bizlerde kilip, kaçan men tayarlanaman, kanı bana şaraitiniz, kanı, bana murabbiğinizi tavuk verin, men şokullara çakman, deyip durup, hareket kılıp, kilip, ıntılış gerek, ıntılış gerek. Kildim, murabbi yokken deyip, arkaya kaytıp gitsenler, yerden gelip durup, yağı şokullan batırgan vaktinde, ay dostumun tübülgan günüken deyip, oğa getip kosak, onda çala olsa bu muydu? Şokullanıp, özümüzün üstümüzde işlep, hareket kılsak, ene şunda netice bulan. Netice. Ene 18. mektepten Marat'a ötken sefer, bir kız, bir balanız Özbekistan mıkıyasında barıp katlaşıp geldi, he? Var mı şurada? Hani, gördün mü? Bir atkandan iki ok attın. 60 ok attın. Burun musabakalarda aşık varsa 10 ok atıveriyordun. 5 ok, 10 ok. Bu yakta 40 gün başına 60 ok attın. Doğru mu? 60 okta netice keminde 500 açıkçadan ziyat buluş gerek. 600'e yakınlaşıp kalış gerek de. 60 okta 600 açıkçı urgan adam yok hali dünyada. Çünkü 60 oktun her birinde 10 açık oluş gerek. Doğru onda 600 bulalım. Şunun için biz 550-600'e yakınlaştırsak en şunda netice bulalım da. Salahıddin kanı, Salahıddin. Ne pistolette atış boyunca, topança atış boyunca Özbekistan mıkıyasında katlaşıp öptü bana şu yigitte. Ötken sefer niçe açık vurdun? 500'e. Ne? 60 okta 500'e yakınlaştı. Şimdi 550'den yukarıda 580-570'e varsa Özbekistan'da birincilikte aladı. Sel kaptırdı, yakınlaşı atır. Este este baru atırmız. Özbekistan mıkıyasında iki kızımız birinci orunda aldı. 21. yıldaydı bu. Mıltık atış boyunca ve topança atış boyunca birincilikte aldılar. Neyse, Merkezi Kengeş'in reisi Hüseyin Arzuddinovich Batir tamamından 1 milyon son pol ve sertifikatlar bile tanıdırlandı. Yani o kızlarımız turmuşka çıkıp gitti. Hazır alakadamız, berberem kelip duradı. Lekin biz yine yaşlarda izlep atırmız da. Şimdi sizlerde saval buluşu mümkün. Fakat o katışma deyip de. Bizde karting degen spor türü boyunca spor seksiyamız var, duatlon var, yazgı biatlon var. Yazgı biatlonda köpçülüğünüz bilesiler ha? Yüguradı, tınmasına ok atadı. Yine yüguradı, yine ok atadı. Bu yazgı biatlon deyip atladı. Şimdi duatlon degeni var. Yüguradı, velosipet ayıydı. Kiyin triatlon var. Üç spor birleşken. Yüguruş, suda yüzüş, velosipet aydaş. Bu triatlon deyip atladı. Duatlon şunun ülkesi. Velosipet ayıydı, yüguradı. Bana şunda yıkılıp biz yugurtürüp, suda yüzdürüp, mıltık attırıp, aralarınızdan bizge, vatanımızge, vatanımızı kıma yakılışka kerekli bulan adamları tavuk alamızda izlep. Maksat şu. Vatanımızı kımaya kılışımız gerek. Sırttan bir okuyup kımaya kılıp vermeydi. Biz özümüzün tuğulgan yerimizi, özümüzün oğlumuzu, vatanımızı özümüz kımaya kılıp bilişimiz gerek. Hazır dünyadaki bol batırgan vakiyalarga yetibar beri batırsılar mı? Sudan'da natınçlık uruş getip tuttu. Ukrayna bilen Rusya uruşu yattı, uruşu yattı. İran bilen Afganistan uruşka tayarlanıp ucu ördelim natınçlık bu atır. Bizim etrafımızda şimdi natınçlık köp bu atır. Şunun için biz çekeramız müstekken olsa, işançlı kolda olsa çekeramız, yigitlerimiz şu kalkan bulup, vatenge kıma yapılıp, kolunda kuralı bilen, kegen yağın, narkoman, bandit, terörist, vahabistlerde çekeradan ötürmeyin. Sırası moment közünü cahine sap koysa, biz bana şunday tınç hayatta arkayın okup, bimalal yürüp, sport bilen şıkullanamız, ya tınç okuluyumuz, bayağı Sarı Asya'daki boğan vakiyaday olup, banditler, teröristler vatanımızın içine kırp gitse, ondan ki köp yaman nerseler bu petette. Şunun için sizlerden iltimasımız, yağı internetke hemeniz kiresiler, internetke kirgende çekeradan ötüp gitmenler.
her türlü yağı dini akımlardan yaşı tamamen var, yaman tamamen var. Ötüp getip, hani yakında internette kirgen bolsanlar bir gene internetteki oddiy bir yağı neni jorasına taşap bergen üçün 5 yılga kamalıp ketti. Men korkusacak emas men. O çünmeyi uzatkan şu nerseni. Çünmegen i jorasına taşap bergen. Şunun niukenine çünmey ötür vergen de. Şunun üçün çünmegen nerseğinizge kirip yine bir öge taşap vermenler. Onun hem cevap gerçeliği var. Onun içinde yaman nerse boğanda yani bir öde öltürsen cennetke varasan şahit özünü bomba alıp durup bir yerge varıp bombanı portlat versen şahit bulasan cennetke düşesen degen gepler var da içinde. Şunun için onda inersek aralaşış gerekemez. Tanışlık bu en ali nimet. En ali nimet. Hazır mene yine Ukrayna'ya kaytamız. Çe milyonlap adam üyünü taşap çette yürttü. Çet illerge mecbur. Çünkü üstüne bomba çivi atır, raketa portlava atır. Üyünü taşap çıkıp geçişge mecbur. Şunun için biz tanışlıktan kadarına yetişimiz gerek. Tanışlıktan saklaşışımız gerek. Tanışlıktan saklaş için biz şu hareket edip, sport bilen şugullanıp, vatanımızın tapşırganını, vatanga lebbey deyip cevap verip, vatan tapşırığını, devletimizin tapşırığını becerişli üyrenişimiz gerek. Yani şu maksatta sizlerde bir yerge çakırıp, sizler bilen sohbet ötkezeş ve sizlerde kızıkkan nerselerinizi de yöneltirip, şuna yardım veriş. Yani artık o sportun 28 türü var bizlerden vatanperver şugullan atalım. 28 türlü sport var. Avtosport var, maşinayda uva kızılı uçular için. Avtosport, ben Fat Bayan'ın ayı ötüp etti. Prezidentin 2 Nexia 3'te yutup aldı. 2021 yılıydı. Amudarya Tumanı'nın 2 sportçusu yutup aldı. Nexia 3'te Konrad yutup aldı. Konrad'ın yigitleri şunday mertçilik kıldı. Maşının içi, maşında hayda kuvuşup yatır. İkinci bir maşının içinde yanıp, maşın yanıp yaptı, içinde adam ölecek. Varıp maşının içinden su vurup alıp, balisaya aparıp, tapşırıp yine müsabakada katlaştı. Yani şu mertçilik için birinci oranını verdi. Baba, azim ben, kızım, yavuz kızım. Atı kadın dur. Bunun için oran basarımız dur. Maşın var, yanıp, balisaya aparıp, nasıl bir davisi aparıp, su atakası var. Yine şu, şunday, mesela ne yansa yana olsun, benim işim ne, ölse ölmeyme de ötüp gitme geldi, vicdanı yok koymadan. Şu adam ölüp kalmasın, musabakada toktap, adamı da tıkarıp, balisada aparıp, küyüp kalan adamdı. Yine musabakaya gidip koşarlar. Şunu sudyalar hesapka aldı. Musabakaya koşulup, bu iş orada aldı. Birinci orada aldı. Bu iş orada aldı. Şimdi Jean-Van Spatio'nu kutkaramadık, toktarandan basalım. Onun vakti toktaydı degen. Süt bayımsalarına aparıp olmasın, sonra vakti atlasaydı. Süt kaydılar, jana jarına kerip, kaydılar. Bir yerde tersi. Önce boldu bu. Şu hakiki boğulman vakiyat. O jana... Demek avtosport. Motosporttan Konrad rayonu güde küşlü. Motosport boyunca Konrad'da güde. Bizde ukat üç küşlü olsa Konrad'da. Amudere'de yazgı bir atlon küşlü. Çünkü şu şerayetle kadar maslaşkanımızda Konrad'da birinci mertte Özbekistan çempiyonu bulan yigit kızlar var. Kızlar ama var Manşekil'a gitarım. Şunun için hareket etişimiz gerek. Buna ki model sportu degen var. Model degeni öz kolumuz bilen hafta model yasıyımız, maşının küçük enesini yasıyımız kolumuz bilen. Ona hareketle getiremiz. Maşında da hareketlen. Pult bilen, başkası bilen, batarya bilen. Bu avto model deyip aytıladı. Kiyin raketa model. Ana Türkülde yakşı organı. Türkülde organı var. Türkülde model işler var. O var. Şu model sportu öz kolumuna raketa yasıydı. Raketa yasıydı. Bu ne bana yedi? Raketa Özbekistan boyunca mı? İkinci orna. Raketa yasam ha? Ya mah dedi ha? En yukarıda çıksa falan mah dedi. Ana raketanı uçurubirgen yigitler. Avya modeli bilen şugullanadı, raketa modeli bilen şugullanadı. Bu yigitler bana
gelecekte Kuda Kalıcı bulandan yakışı netice kütüp kalabiliriz. Yine şunday her bir rayon özüne kerek yetip yönelişlerde telle bakanımız bunu hele de devam ettiremiz bize netice yakışılaşka hareket tanımay hareket etmedin. Ondan ki Çınbay'da şu dama derdiken var. Yani Nimeş Kulak'ta şu vaktinde Ağan yani sport rezilyatları, Ağan Fahriyalıkları hepsi hesapka alınadı. Cismani terbiyede var. Emeli meşgulat tapşırattan, buna yakında imtihandan taşkarı. İmtihandaki bala mı hesaplanadı, emeli meşgulata mı hesaplanadı. Mesela 3 kilometre yürüyüş normatifi dedi ki yine normatif koyalım, şu vaktinde hepsi bal bop koşulup hesapka alınadı bu ders. Alınadı hesap. Yine sorularınız var mı? Şimdi var soru. Yine soru var mı? Bir, bir. Tartınmaktan, soru. Vatanperver teşkilatından yine ne bunlar kütü atırsılar, yine ne bunlar yaratıp birsek. Bırak kolumuzdan kegençe yaratıp biremiz, koldan kemese özür aytamız. Yine kandaş sorularınız var. Tartımlık soru verin de tartınmam. Tartınmam. Soru verin. Soru verin. Soru verin. 5% imtiyaz verirken bu cismani terbiye tavsiye istiyor. Şu anlık neden koşulan kısmı bir cismani terbiye. Vatan terbiye yok oğlum. Ya vatan değerci. Vatan değerci ne var? Kuda şükür güde yakışı biledi bu yönü. Cevap kesem şu an. Mesela mektepten en beraktı. Tak. Özür, men il to'qinchi maktab chaqiroq qadar boshlanish tayyorgarlik rahbari Amit Xudoshukur bo'laman. Avvalan bor Quvvat bayga xush kelibsizlar. Hurmatli o'quvchilar, menaki vatan tayanchi haqida so'z boryapti bu yerda. Bu mudofa vazirining tayinlagani. Mudofa vaziri chiqardi buni. Vatanparvar tashkilot emas. Yo'qsa jismoniy tarbiya emas. Vatan tayanchi otryad tuzildi. Har bir maktabda bizda 20 baladan 10 sınıf, 11 sınıflardan 20 bala tayinlendi. Yani her bir mektepte vatan tayinçi atriyatı. Atriyatı. Demek, buna şu, bir yıl mabayın edin, bir mabayın edin. 10. 11. sınıflar, 10 sınıfka da belirli bu. Demek, bir bala, fakat bir balaga, 20 balanın içinden, her bir mektepten bir balaga 5%'lik imtiyaz verilmiş bu. Her bir bala, her bir mektepte. Bu müdafaa vezirini, bu vatanperver taşkilatı kılalmıydı mı? Müdafaa vaziri kıladı. Vatan tayanchi atriyadının camasının bitti balası. Şimdi Kuday şükür şu anda proşent boğanda, faiz boğanda toplagan balını. Toplagan balına 5%. 5% koşup verelim. Yani 5% koşup verelim. Demek 100 balı toplasa demek 5% olur. Demek şunlar. Demek vatan tayanchinde de bana şunda imtiyaz var eken. Ki yine kanday hakiki müddetli harbi hizmette hizmet kılsanlar, yani bir yıllık diyemiz mi? Bir yıllık müddetli harbi hizmette hizmet kılıp durup, prezidentimizin imtiyazını, lügot dedi orçasına indi bizde imtiyaz, prezidentimizin imtiyazını kolga kırtsanlar, onda kandaydı o, neçe faiziydi? Ali harbi hizmetten tavsiyesi. 5 faiz. 35% 35% en yukarı baldım 35% bu 3 yıl kadim verilirdi 3 yıl müddetke verilirdi harbi hizmetke hakiki müddetli harbi hizmette hizmet kılsanlar yakışı hizmet kılganlar da verilirdi yine kanday savallar var hürmetli yaşlar tartınmaçtan savallar ya savallar da benim olur koysam olur mu? Aynen. Güzel dedi. Birini tumanında, Karapastan Respublikası'nda, Mürşin'de medallarda aldık. Kanda üstte kırışke ne bulama degen saval buldu. Sergen Tudur versem. Hürmetli okuçular. Sportta unvan buladı. Üçüncü reziyet, ikinci reziyet, birinci reziyet. Kandidat Master Sport. Müzikçesi Master Sport'una namzat diye başladı. Master Sport. Sport ustası. Ve en ahırgı yukarı namzat bu halkara tayfadaki sport ustası degen. Sizlerge eğer kim ki münaşöğüsü Karapaslan'da medal aldım, birinci orunda aldım, birinci orunda. Fakat yine kandidat master sport unvanını asan gana siz fizikultörün izmani üstlerge, teknitski vuzlarga oradan kırıp geçişiniz bu.
kandidat masi sport unvanı olsan. Bu oku spor teknika klubundan ba bilingilengen vazifanı neni becerip bilişiniz gerek oldu. Az misal için birim tuman o katış boyunca katnaş atırım. Ben 15 yıl katnadım buna şu ne boyunca da. Çıkardık o katıştan da. Demek bunda 585 yaş kalsa 585-586 alsan. Misal için 60 o katı atasan dedim bu. 586 o katsan sana kandidat masi sport unvanı verirlerdi. Yani şundan kim gene sen nege şundan önce kabul kılışın bunu. Fizikultör müyüz? Spor ustası. Spor ustası. Bana şunda unvallarda alışın kere. Hazır sizlerge birinci reziyet, ikinci reziyet, üçüncü reziyet unvallar belirtti. Bana şunda unvallarda alışınız kere. Onun için Özbekistan'da katlaşıp 386 bal toplaş kere. Hoca orada koyduktu. Familyan kim idi? Cuma Murat. Cuma Murat. Demek bu 586 açkını aldı. Bunga kendi bir dakika bir edi. Kuat Bayan'a hat geledi. Demek kandidat masi sport unvanı verildi degen. Mine şu un nene açkını normatifte becergenim yine kim yine. Demek şundan ki fizikotun 140 kesiyordu. Diye şundan ki seni ucu terme komandaya kadar çakırt başıydı. Özbekistan Respublikası Temir Komandası'na taklif edip başıydı seni. Allah bergen bu raportu taklif etti bizim okulçumuz. Ha, ne ki? Yoldaş hürmetten taklif etti mi bu raklarda? Yani ben ya size aytkanınızga bağlı koşup saytacak fayda siz öz aytınız. Ya bizde de komisiya bar, положение бар, карарда бар. Бүгүнчү экинчи үчүнчү разрядлар бизге бере алабыз, беремси, бере алмадык. Вата парлардын өзү. Бул спорт техник болгон ишинде ошо комиссия бар, алар мисалы шерптин өзү багалайтын спортсмендер деген акча бар. Та суроо берме, бирин суроо берме. Кулакта жашлар, тартылмашка агар сабаллар болсо аркана. Bir. Şimdi bana televizyonda giden mekmanlarımız var, bana blogerlarımız var. Eğer interview verip, özlerinizin dileklerinizi, niyetlerinizi bildirmekseniz onlar hem alan tartılmaktan. Onda başka çıkıp söyleyiciler var mı? Bak, iyi, bak, jazz pasiyonunuzda bu gibi değil de. Evet, bu olsun iki kızım. Bana şu kızımızdan kuvvet kullandı. Bu yaşlarda mesela sen köp bir yerlerden müsabakalarda katlaştın. Maftuna kanı. Maftuna kek. Doğum Özbekistan mı kıyasında? O Özbekistan 24'te çıkardı. Ooo. Sabahattin kek. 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 Bana Özbekistan mı kıyasında müsabakalarda katlaştınlar. Sular hakkında taşıratlarını. Kek. Kek. Taşırat degende barıp katlaşkandan yuvalarda itibar veriş gerek. Bana şular hakkında kıskaça kıskaça. Bir iki ne söyleyip verirler. Tartım başla. Maftuna kızım başla. Ben Elmeta Maftuna, birinci tane Kasip Kumar Koleji Mektabı'da okuyum. Hazırda bitirdim endi, bitirip. Özbekistan'a 5 maratıma vardım. Ha, Özbekistan mutiyasında musabaka. Musabaka. Aşkolarım başıda birinci ikinci barganımda 450 кейін 480, 530 geçe bağırdım. 530 bal geçe cinağandı mı Aftun'a? Allah Allah. 2019 yılda birinci oranda aldım Fakirli. Karalpakistan Respublikası boyunca. 3 maratava, hazırlan birinci oranda Türkmen. 4 maratava birinci oranda aldım Karalpakistan Respublikası boyunca. Özbekistan mutlası da, da kudu haklısı olamız. Çekiyor. Rahmet. Ben Tavaskan'la Ulusun hazırlı günde Karapak Memleketi Üniversitesi'nde birinci kursda bitirdim. O sakka şey bana ustazlarım, o sıcaklığı, trenerlerim arkalı Mimbeli adına Karapak Üniversitesi'ne hukuka tuttum. Sebebi bu bana bu yerdeki trenerlerimden, ustazlarımın ülkeye oranları var. Ben Cuma Murat Salmat, ikinci sınav Kasıpınar Kolejinde okuyum. Hazırda ikinci kursu bitirdim. Karalpakistan, Özbekistan çempionatlarında katnaşıp, Karalpakistan'da birincilikte akıyatım. Şu Özbekistan Respublikası'na konuklaş için vatanpaver taşkalarına 2-3 yıllardan beri katnaşıp yatırım. Şu yerde tarihleri koyup. Şurada kalırsa şu Özbekistan çempionatında nelerde fakirli oranlarda alıp Özbekistan bayrağı yukarılar taşın yatırma.
Şimdi Salahattin, bana pistolet atı boyunca tecrübe şirketi Salahattin, kan bu sabah hakkında uzun nelerini açtık. Ben Gafur Salahattin 38. hafta da okuyayım ben. Ben Uzbekistan şampiyonatlarına katnaş gelmem. En yakışı neticen kaçıyor mu? En yakışı koşarken neticen. Karabağistan boyunca ikinci oran. Ve üçüncü oranlarını alıp geleceğim ben. Uzbekistan mıkıyasında kanca bal cinanın o kaçışta? 60 ok attı. Kanca bal cinanın? 500 kilometre. Şimdi gün niyetler kanday? Şimdi cahan çempiyonatları yakan çıkış niyetim var. Bizler bu kızlar yiğitlerimizden fakırlanamız. Elbette bunları yakında yine müsabakaya aparamız. Sizlerden ama aranızda şimdi yiğitler kızlar olsa bizler elbette halimiz. Bana şu yiğit kızlar bile müsabakalaşıp bunları yenip çıksanlar sizlerde aparamız müsabakaya. Bunları yeniş için asanamaz, treniyorka kalış gerek. Hazırdın özünde buna yiğitimiz nice aç gördün mü bir şokta? Şu 500. Hazır bu sabah. Hazır bana 40 var. Aynen 40. Ooo yakışı. Ona da rahmet, sağ olunlar. Sizlerden yakışı neticeler salamız. Muvaffakiyet ermi güzel sizlerdi. Cihan arenalarında görsek elbette kuvanamız. Boşaştırmayı kullanınlar yakışı. Rahmet olsun. Başka sorular bulmasa hazır indi. Musabakanı yekülledik. Kaçta? Buna neydin, neviştin tiyinde tüm birinci, ikinci, üçüncü orunda yegellegen kızlar, ballar, alakıda sovgalarımız var, makta uyarlıklarımız var. Şularda sizlerin ruhsatınız bilen taşkarıda şunu tebriklesek he? Ya, evet, doğrusu. Ruhsat mı? Mecburlu ötürdük de bir çaplayımız ha? Şunday mı? Bugün hiç olmazsa bir kollarınızda mıltık alıp, sel olsa da heyecanlanıp ha? Şunday neler boğan çıkar. Şunun için bana şunday tedbirlerdi. Kuda kalese köplep, tez ötürdük duramaz. Fakat sizlerden ıntılış olsa, kızıkış olsa biz tayarımız. Hemişe yaşlar bizim geleceğimiz. Yani bizim buna yaşımız 60'tan ötüp gitti. Şimdi nöbette estafetanı sizlere bir işimiz gerek. Sizlere şu teşkilatlarda, karhanalarda başkarıp, tedbirkarlık edip, üzeriniz adamlarda iş bilen temillep, vatanımızda bir üzerinizin kıssalarınızı koşsanlar, bizim şagirdimiz bana deyip, şu sizlerden işlerinizden ruhlanıp, kuvanı biremiz. Onda Kuatbay'a ruhsat olsa bulardı, fakirli orundu, yegellegen, okatış müsabakası da mahir mergen, okatış müsabakası da fakirli orundu yegellegenlerdi. Maktav yarlığı ve istelik savgaları bilen takdirleşke ruhsat etsenler. Demek mahir mergen, okatış, sport müsabakası da kız ballar arası da üçüncü orundu yegellegen Selimbay ve Muhlise. Kim?
Üçüncü, ya ne geçin? Üçüncü ge. Hani aset. Evet, pazar işini. Çel, çel ya ne? Aç. Tebrikler, netlerin külüyü dünyada var. Demek, şu Mahir Mergen sport müsabakası da Fakırlı ikinci oranını egellegen Orazbayeva Şahnaz. Aktav yarlığı var, istelik salga. Şahnaz, kim? Kani, yok mu adı böyle? Gitip kaldım ya. Oruna buranın çıkma çıkan. Kani, git bir yerde çıkın ya. Ve Orazbayeva Çaras mı? Sen mi? Orazbayeva. Çaras. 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 Ve Mahir Mergen Okatı Sport Müsabakası'nın mutlak çempiyonu birinci oranını alan Sultanova Seyide. Birinci oran yukarıya çıkıp. Bayağı resimde düşüverik, şampiyon kızlar bile. Ha? Olsun. Gelin, gelin. Gelin, gelin. Gelin. Yeşillik. Yakan şampiyonu bu kaçtılar. Tebrikler. Bana değil. Bırakma. Yeni. Demek, Mahir Mergen ok atış sport müsabakası da Fakırlı üçüncü oranını egellegen Bahtiyar Behruz. Üçüncü yenge. Hastaken bir çoğalana. Sen de o sırada mı var yani? Cihan Seçiyan Ruan'dan tercih edilen netmişler. Kuddu şu mazmunda, şu musabakada Fakırlı ikinci oranına yegellegen Bekimov Dilşat. Padaşına birileri çıkıyor. Tebrikliyimiz. Şu Mahir Mergen ok atış müsabakası da Fakırlı birinci oranını egellegen Şaparbayev Daniyar. Tebrikliyimiz. Mahdes, Yakan şampiyonu bu kayıtlar. Şepeki ilk üçüncü olmalı. Bak şimdi, Mahir Mergen ok atış müsabakası da demek Fakırlı üçüncü oranını bu haydovçilikte oku atırkanlar. Şunday mı? Haydovçilik kesbige oku yatkanlar arası da Alvanova Süreyya. Şu musabakada ikinci oranını egellegen Töre Muratova Maftuna. Vajdeniyada ketip kaldım. Dinara tebrikliyimiz. Tebrikliyimiz Dinara. Muvaffakiyet, Cihan şampiyonu bu kaysan. Şimdi bunların yegelerine yetiremez. Şu musabakada oğul ballar, yani haydovçilikke okuyatken oğul ballar arası da Fakırlı üçüncü oranına yegellegen Ahmetov Hamdan. Arma Ahmetov Hamdan. Arma? Ne Hamdan? Üçüncü oran. Demek haydovçilikke okuyatkanlar arasında ikinci oranını egellegen Hudaybergenov İhlas. Tebrikliyimiz İhlas. Birinci oranına kalmadı var. Cihan şampiyonu bu kaysan. Tavukamız. Ve birinci oranını egellegen Koçkarıp Erkevay. Hayır. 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 Hayır
13. mektepten çakırılığa kadar başlangıç tayar geldiği. Bırak bari. Haydi uçuluk kılığı. Tebrikliyiz. Üstelikle resim geçiyoruz. Şurada sizlerle bir neyse o içmişten çıktı. Özbekistan Respublika mıkıyasında katnaşı bürgen sporçularımızı müsabakaya koşmadık. Sebebi eğer bunlar da koşsa Özbekistan mıkıyasında katnaşı bürgenler bunlar da çende kaldırıp bitik kaladı. Şunun için, şunun için o sporçmenlerimizde Ulubosun'a, Maftun'a yine yağı neyimiz var? Şularda adilini onlarda Allah'a da müsabaka teşkil ettiyem. Bu profesyonellerin müsabakası bunlar. Hazır bu havaskarlardaki boktuktu. Yine bir mertte tebrikliyimiz. Ağan savgalarınız kutlu olsun, yakışık günler geçletin. Bundan hem ziyat savgalarda alıp onu bir uçlarına nasip etsin. Tebrikliyimiz.